அஸ்லாம் வலைக்கம் வரமத்துல்லாஹி வரகாத்துஹு. சனிக்கும் வணக்கம் மோத்தரண்டாடுவாமே வரவாக்கியான சனிக்கே சல்லா எங்கள் எதுவும் போகிறாங்க. மிசாலே ஜோதி மிசாலே வாட்ஸ்அப் கேங்க நாளை மெசேஜ் போகிறா மீட்டு நுஞ்சரி நக்கின கிண்ணா மீட்டு நுக்கு நெருக்க அந்த கதை மெசேஜ் போகிற மகள் மிசாலே டி ஒன்னார் வாட்ஸ்அப் கேட்டு ஒன்னாரா வாட்ஸ்அப் கேடி ஒன்னார் வாட்ஸ்அப் கேட்டுக்கொண்டு ஓகே ஒன்னாரு கேடி மிசாலே அங்கே ஆறு அம்மாறி கேட்ட அம்மக்கு கொண்டு நாளைக்கு போகணும் அம்மா தெரியுங்க mana ya kundo ama andri ngene oke anna ke bruna kamo oke anga ibenya sa tanga ibenya na anga whatsapp ke nyakundo ampa baka anna ngire ntoko time ke midi mitun tamido nato agara ni kota ke mena sanje anna kota ke kasanje na time ke noko oke anna bu whatsapp ke oke anna bu whatsapp ke feu anna ke mola kirangi karagun anna rti oke anna ke ntokundo anna bu ma anga ale mo kosu anga line dot karasia mulai ni gono ka ana na ale gati intanu hilu kun kun ana bagani oke ya ke mulai ke ngale ken kar ke yo ana aku betul le muhilu asa kami kamu su ana dan mulai ke mulai ke ngale ni karanya oke sasa ana na whatsapp ke so ana mulai ke ngan kamu ke ngan ni ana mulai ke wara abio ke ana ke abio makum kun ana ke abio makum tan oke abio makia kumi kemre ana mulai ke ngan ana daga plametrike guna di sitin ana plametrike kun ana yang kana daga amo lek tam nga sanjen nobe oke ana mulai ke tam sanjen drang ana ru tam ke oke ana ki kam ngi kar ana kar sa kun ana tam nugo bani yo ngira ngen len ki khalle nyen kinyani aka gana ni daru khalle nyen ana tam ler ke kota ke sanjen ne yo khalle ken len ki khalle nyen oke ana we ke sanjen mi ana ora midi midi mitun tamido nakato Aduh, miri-miri tak minat orang. Aneh rok ke? Aneh rok ke? Tiap kali sanjir, kamu kiri, amari miri-miri tak minat orang. Nak orang. Okay. Sekarang orang orang sanjir kuno. Anak buku. Okay. Anak buku feu, amari ira seno. Kemre, anak raga WhatsApp kena kandi. Mama mungkin internet dikir. Angga mama mungkin orang mungkin internet dikir tanya, anda nyana. Okay, anda internet dikar ni. Kemre, kempal WhatsApp kena tu, mana di ambas sanjir na. Kemre, anak raga rari. Angga anak raga. Yo, anda hari message ke bingkai nyamun dan nabu, ayah gen kamu kerukun. Okay. Okay, message ke kamu ker. Ngan aro WhatsApp kerukun. Okay, amari ayah gen ke. Ngan ayah kun sista, ngan hati ayah kun do. Amari sista, awal dini nabu ka. Sista dini nabu ka. Amari, ada ke bingkai yang kakama, ngan ayah buka nama amari, adu gen ini silis buka. Okay. Kian ngan nyamun dan aku ya kai. Nda video nda barakai kun di maham. Iyo ana laban ni kundunya kaga nanyi kota ke kadangi daru kalle nyangan because kia gen daru gele kason tamu no karo ni ke kun ke ni moro andre no bukan oke ananyi ke ngan nai su ana kota ke kasan kene ana kota ke kasan kene iyo ana ro kundu ana ro wai kano kondi ana kota ke kasan kene misale di kota ke ana ke kota ka grindinya kiam palan tanya oke sasanga ro ra brambe kita anna mulai ke sage mokon anna kam ko mutan lan tam ke dare mokon di ya narang internet tingkum message ke bulu kana kam amba oke kani wat na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.